بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou koumanse, enn ti rapel, zis enn ti rapel ki nou fini rant dan lemwa Muharram. Petet dan lepase, lemwa Muharram ti sinifi goun. Petet dan lepase, kouma mansionn Muharram, nou fini kone ki ena goun dan sa mwa la, a tel pwin ki ti apel li lalinn goun inn deor, lalinn goun. Muharram nou apel lalinn goun inn deor. Me seki tousala par rapor a enn evennman ki ti pran plas bien apre, kot Imam Hussein ti shahid. Lor lamem ki bannla pratik goun, mo krwar zot konn listwar. Me li bon ki nou rapel noumem ki lemwa Muharram se le premie mwa dan kalandriye islamik. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem fer mansion dan Koran, ki nonb de mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala depi kreasion later, lesiel, se 12. 12 mwa, savedir 12 mwa li fer enn an. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, parmi sa 12 mwa la, kat ladan sakre ki nou apel hurum, minha arba'atun hurum. Get valer ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li donn bann mwa. Nou dernie mwa dan kalandriye islamik, se Dhul Hijjah. Mwa kot ena enn pilie pran plas, Hajj. E sa mwa la, li parmi mwa sakre. Li parmi bann mwa ki hurum, nou dernie mwa. E nou kalandriye islamik, li koumans par Muharram, premie mwa. Sa mwa la osi, li parmi bann mwa sakre, arba'atun hurum, kat ki hurum, se ladan trwa ki swiv, nou dir, Dhul Qa'da, Dhul Hijjah, avek Muharram, li swiv sa. Kouma nou fini dernie, nou rekoumans premie mwa. E katriem mwa, se mwa de Rajab, setiem mwa dan kalandriye islamik. Savedir nou pe rapel noumem ki nou fini sanz lane, nou lane inn sanze la. E get bien bann frer, analiz li zot mem, get ki fason ki Allah subhanahu wa ta'ala limem finn met kiksoz la koumsa, par linn anvway so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ansegn nou konsernan tou kiksoz dan sa din la, get koumanier nou terminn nou mwa. San tam-tam, me dan sa dernie mwa la, nou rers plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Par kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn valer 10 lanwit dan mwa de Dhul Hijjah. Pena okenn tam-tam, okontrer, nou finn reget nou spiritialite, nou finn, on va dire, rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par bann aksion ki nou fer dan sa mwa la. Pa finn ena gaspiyaz, pa finn ena perdi dignite imin, pa finn tom dan bases pli ba ki zanimo. Non. tir leson. E nou koumans nou mwa par Muharram. Enn mwa sakre parey. E dan sa mwa la osi, ena enn zour ki inportan ki apel Yawm Ashura, ki toultan li ti koumsa sa. Ki toultan, Yawm Ashura ti ena enn linportans, ti ena enn valer. Pa lakoz tel evennman ki finn ena, bien apre ki le 10 Muharram finn gagn valer. Mem dan lepok Mousa alayhi salam, le 10 Muharram ti ena valer. A tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann pou gard roza. Enn roza ki, li pa faraz, li nafil, me so rekonpans, se enn lane so pese pardone. Bann ti pese pardone kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa enn ti rapel. Nou deza fini sanz kalandriye islamik. Laz ki nou ena, si li ogmante la. Pa nek tro konsantre, mo'nn gagn 60 an, bazan lor kalandriye ki nou pe swiv. Sa 60 an la, se plis ki 60 an si ou kalkil lor lane liner. E pli nou lane pe sanze, pli nou pe rant dan bann lezot mwa, nou ler pe aprose, nou dele pe diminie, e nou pre pou al zwenn nou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou nou, se nou lamor. Sa, enn ti rapel. Nou ena avek nou azordi enn ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, enn ti ayat Quran, fasil pou memorize, mem so tradiksion osi, fasil pou memorize. Li pa konplike, li pa difisil. E se enn ayat Quran ki a sak fwa nou bizin rapel li, nou bizin met li devan nou, sirtou dan bann kiksoz ki pou prezant devan nou kan nou pe viv ziska ki nou pou mor. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran enn ayat, apre ki li mansionn de trwa kiksoz, answit li dir, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. Nou kone sa ayat la. Nou'nn tann li sa. So tradiksion bien, bien fasil. Inna, sertennman. Met enn lanfaz ladan, enn partikil, met lanfaz. Allah, se Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a, vedir avek. As-sabirin, as-sabirin, ladan nou gagn lemo sabr. Kan nou koze mem, nou dir to pena enn tigit sabar. Samem sabar an arab se sabr. As-sabirin, se bann ki ena lapasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan sa ayat la la, "Inna Allaha ma'as sabirin." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena lapasians. Se kwa lapasians? Kouma nou pou definir lapasians? Nou kapav dir, mo pran pasians, dan enn sertenn moman, kan finn ariv mwa sertenn kiksoz, mo pa azir. Mo aksepte kiksoz la. Pa fasil pou al definir pasians la. Eksepte kan ou explik li, kan enn kiksoz finn ariv ou, kouma ou finn azir. E koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, kan li finn mansionn lemo bann ki ena pasians, oubien kiksoz ki ena akse avek pasians, avan sa, li mansionn, on va dire, enn evennman, enn listwar. E sa kiksoz la, li ed nou, nou rapel noumem ki Quran finn lir pou medite sa, hein. Quran, kan lir li, fodre nou medite. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li mem dir, "Afala yatadabbaruna al-Quran", zot pa medit lor Al-Quran? Pa non pli mo dir, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Me eski mo kone ki mo'nn dir la? Eski mo konpran ki mo pe dir la? Eski mo'nn deza reflesi lor sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin la? Eski mo'nn feel li? Kan nou pou ariv a sa nivo la, se kan nou reflesi, nou medit lor sa bann kiksoz la. Koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala, letan li rakont nou sertenn kiksoz dan Quran, avek ki bi? Pou fer nou konpran sertenn kiksoz. Pou fer nou kone ki tel leta, pou to'nn ariv dan sa leta la, fodre to'nn rezone, to'nn azir parey kouma sa bann dimoun la. Lakoz samem li rakont listwar de boukou profet, parey kouma de bann bon dimoun, parey kouma listwar de bann pli gran tiran ki finn existe lor later, afin ki nou tir leson. Me pou tir leson, fodre medite. Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. E li dir osi, "Wa bashiris sabirin." Nou trouve Allah avek bann ki ena pasians, e li dir, "Wa bashiris sabirin." Donn bon nouvel a bann ki ena pasians. Me fodre nou lir pou nou kone. Si nou pa lir, nou pa pou kone. Kouma nou pou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala avek bann ki ena pasians? Fodre nou lir Koran. Kan nou lir, nou konpran, nou kone. Kan nou kone, lerla nou kapav azir. Lerla nou kapav pran pasians. San kwa nou pou dir, be ki pasians mo pou pran, deryer la pena nanye. An retour pena nanye. Insan li pa kontan fer kiksoz ki an retour pena nanye, li. Zeneralman, li koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, li rakont listwar de Ibrahim alayhis salam avek so garson Ismail. E ladan, li mansionn lemo, ena lemo sabr ki aparet dan sa listwar la. Nou konn tre bien Ibrahim alayhis salam, li dir so garson, "Ya bunayya, o mo garson, mo'nn trouv twa dan rev, dan somey, kan mo pe dormi, mo'nn trouve." Sa, se enn revelasion sa. Ki mo'nn trouve, mo pe egorz twa. Nou konn tre bien sa. Sak fwa petet kan Bakrid vini, nou tann sa bann listwar la. Petet dan madrasa, nou fer li sa listwar la. Li dir so garson, mo'nn trouve ki dan rev, dan mo somey, mo pe egorz twa, be gete ki to panse. Fanzur madha tara. Ar kisannla li pe dir sa la, avek Ismail. Ismail ki ete la, li pa enn zom nanye la, li enn ti zanfan la. Apel mem, kan li apel limem, li dir, "Ya bunayya." E mo ti garson. Lemo bunay, li dan form enn diminutive noun la. Savedir, sa nom la, li'nn diminie li, li'nn fer li vinn pli tipti. Garson, savedir ti garson. Kan nou pe dir ti garson, vedir li ankor tipti la. Kan nou dir o mo garson, la, se enn gran zom ki divan ou la. Ki so garson finn dir li, Ismail? Li dir li, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Exekit lord ki to'nn gagne. Fer saki lord ki to'nn gagne. Apre ki li dir li? "Satajiduni insha Allahu ma'as sabirin." Aw minas sabirin. To pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians. Si mo papa dir mwa koumsa, nou arive konpran ki vedir pasians la, ser frer. Si mo papa dir koumsa, e mo garson, dan rev, va dir, mo'nn trouve mo pe egorz twa, mo pe touy twa. Ki to panse? Ki to pou fer? Ki mo pou dir li, mwa? Mo pa Ismail, mwa. Mo pa'nn grandi dan enn lakaz, va dire, kot va dire, inn gagn revelasion, mwa. Lozikman, ki mo pou dir? E papa, enn kiksoz pou to fer, ha? Ankor si va dire, inn gagn mwa enn tipe dan tar, o Allah, o mo papa, mo parmi to garson inik. Tomem to kone kan to'nn gagn mwa, aster to oze dir mwa to pou touy mwa, enn zafer fezab sa, to kapav fer sa? Enn? Oubien li kapav rezone dan enn fason ki li maltret papa la. Li kapav pa koz ar li bien, me li maltret li. Bann ki so realite sa. Petet nou'nn pas dan bann sitiasion parey, dan bann lezot nivo, kot fason ki nou finn azir avek nou bann pros, nou trouv nou dan rezon ki li pa gagn drwa fer koumsa avek mwa. Ismail ki finn dir so papa. Apre ki dir li koumsa, apre finalman li dir, to pou trouv mwa bann ki ena pasians. Savedir, e mo papa, sa ki to'nn trouve dan rev la, fer li. Mo pa pou diskit avek twa. Mo pa pou blam twa. Kan li dir li, to pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians, vedir, o mo papa, mo aksepte sa ki to'nn trouve la. Exekit li, twa. Ki li'nn montre kan li dir, to pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians? Kan li'nn aksepte la, ki li'nn aksepte li? Eski li'nn aksepte aksion so papa, oubien li'nn aksepte lord ki so papa finn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala? Ofet, li'nn aksepte lord ki so papa finn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa'nn diskite. Li'nn soumet. Kifer? Li kone kot sa sorti. Li kone kot sa lord la sorti. Li kone deryer sa lord la ki ena. E zot donn temwagnaz zot ki zot rezerv adorasion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou arive konpran ki vedir sabr. Enn de bann rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ma'as sabirin", Allah li avek bann ki ena pasians. E bann ki ena pasians, sa li reflekte dan fason ki zot pou azir, dan fason ki zot pou rezone. Enn plas kot nou trouve lemo sabr finn paret. E nou pe gagn leson avek bann meyer insan ki viv lor later. Ibrahim ek so garson. Ibrahim ti enn profet, Ismail osi ti vinn enn profet apre. Nou get enn deziem explikasion de as-sabr ankor dan Koran. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn touzour kiksoz ki ena rapor avek lapasians dan listwar de Mousa alayhis salam, konsernan enn de bann move dimoun ki ti existe dan sa lepok la, ki apel Qaroun. Inshallah, dan deziem khoutba, nou kontign li. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala, letan li mansionn Qaroun, li dir, "إن قارون كان في قوم موسى." Allah subhanahu wa ta'ala explik listwar de Qaroun, enn ti bout dan Koran, kot nou fini gagn enn lide zeneral konsernan sa dimoun la, kouma li ti. Ki kiksoz ki li'nn fer. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, Qaroun ti parmi pep de Mousa. A tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou finn donn li parmi bann trezor. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة من القوة. Qaroun, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann trezor, rises. Enn rises, enn trezor, kan ou ena, ou gard li dan enn plas. Samem ki zordi nou kapav apel li enn kofor, enn kof. Si enn kof, li ena lakle. Zordi ena kod. Sa lakle la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa lakle kot Qaroun gard so rises la, bizin bann dimoun, ki kalite dimoun? Bann dimoun for, bann dimoun ki ena lafors, bizin bann dimoun ki ena lafors pou sarye so lakle. Mazine ki kantite rises. Samem Qaroun, kan li sorti an piblik, li met so bann ornman lor li pou montre rises ki li posede. Letan li sort an piblik, ki bann dimoun dir? Allah subhanahu wa ta'ala dir, e parmi so pep, bann dimoun ki avek li, zot dir koumsa, "يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم." Zot ti ena enn dezir. Ki nou ti ena kiksoz, ki nou ti posed bann kiksoz ki Qaroun ti ena. Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn sa, bann frer. Ena enn rezon deryer la. Swiv li bien. Allah dir enn group dimoun pe dir, si nou ti ena bann kiksoz ki Qaroun ti ena, ki zot pe anvie la, ki kiksoz ki zot pe anvi gagne la? Rises. Zot ti anvi et kouma Qaroun, kan li sorti avek so anbelisman, avek so rises. Qaroun, ki kalite dimoun li paret? Li paret enn dimoun ki, ou a dire, li pa depann lor personn, e sa kiksoz la, petet ki lerla mem li fer li azir koumsidire limem lonbri later. Tou dimoun depann lor li. Lerla nou kone zot fer linzistis, zot fer dominer, et cetera. Sa bann la pe get Qaroun, sa ki li posede, ki zot ti anvi, zot ti anvi vinn parey kouma li, posed sa ki li posed. Me toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقال الذين أوتوا العلم. Parmi bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e bann a ki nou donn al-ilm, lakonesans. Get zot rezonnman. Zot dir, ويلكم. Ar kisannla zot pe koze la? Zot pe koz avek sa bann dimoun ki pe dezir ena kiksoz ki Qaroun. Zot dezir et a la plas de Qaroun. ويلكم. Ki sa bann la sa? Allah subhanahu wa ta'ala inn mansione avan la. الذين أوتوا العلم. Bann ki ena konesans. Apre nou pou bizin fer enn lien avek lapasians, avek konesans. Bann ki nou finn donn konesans dir, ويلكم, maler lor zot. Kalite dimoun zot kapav rezonn koumsa? Bann ki ena konesans, kan zot koze, ki zot pe dir la? Parski zot ena konesans, zot kone zot. ويلكم ثواب الله خير. Maler lor zot, rekonpans ki sort depi kot Allah subhanahu wa ta'ala meyer. لمن آمن وعمل صالحا, pou selwi ki finn amenn iman e li fer bon aksion. Ki li pe trouve la? Ki pe fer zot rezonn koumsa? Ki li pe dir la? ثواب الله خير. Seki kot Allah subhanahu wa ta'ala meyer ki ki zafer? Meyer ki seki Qaroun ena sa rises lor dounia la. E get ki zot pe dir, ثواب الله, rekonpans kot Allah. Rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pa zis lor sa dounia la. Li lor sa dounia la, e plis ankor dan axirat. Bann ki pe get zis sa dounia la pe dir, si nou ti ena saki Qaroun posede. Bann ki ena konesans dir, maler lor zot, rekonpans kot Allah meyer pou bann ki ena iman. Sa pou mwa. La pe koz pou mwa la, kouma mo bizin ete la. لمن آمن وعمل صالحا. Pou selwi ki ena iman e ki fer bon aksion. Me toutswit, ou kone ki zot dir, bann ki ena konesans la mem, ayat la, li kontigne. ولا يلقاها إلا الصابرون. Me pa pou ariv a sa nivo la. Zot pa pou atenn sa kiksoz la. Ki kiksoz? Trouv seki rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala pli meyer. Kan pou ariv a sa nivo la, ولا يلقاها إلا الصابرون. Exsepte bann ki ena pasians. Ki pou amenn lapasians la? Ki pou fer enn dimoun ena pasians dan leta ki li ete, li prefer leta ki li ete ki leta Qaroun? Se lakonesans. Lakoz samem Allah subhanahu wa ta'ala finn dir letan li koumans ayat la. وقال الذين أوتوا العلم. E bann a ki nou'nn akord lakonesans. Enn de bann rezon ki fer nou, mizilman, azordi, nou pena pasians. Parski nou pena konesans. Ki konesans? Nou pena konesans konsernan bann kiksoz ki kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pena konesans konsernan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, li trouv dan Koran. Nou zis kone ki bizin fer namaz, bizin gard roza, donn zaka. Me si nou kone si, nou pena konviksion dan konesans. Me bann ki'nn koze, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pa pou ariv sa nivo la exsepte bann ki ena pasians. E sa pasians la, nou'nn trouve finn gagne par lakonesans, sa, ser frer. Kan kone ki viv lor sa dounia la, kanmem ou pena nanye, me ou ena iman, parski demin ena pou al rann kont, e rekonpans li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Tou seki lor sa dounia la fini sa. Me seki kot Allah subhanahu wa ta'ala, li eternel, li reste. وما عند الله باق. Tou seki mo posede deza kan mo mor, ninport ki kalite bon dimoun mo ti ete lor sa later la, ki kantite dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala mo'nn viv lor sa later la, kan mo mor, mo kit tou, nanye nepli pou mwa. Tou kite. Me kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou, sa kitsoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la, sa li pou reste eternelman. Azordi, nou atas lapasians avek lakonesans. Azordi, nou trouv boukou dimoun dan gambling. Li dan jeu du hasard, parski linn fatige atann. Pou li, linn fatige atann. Pa kapav lezot ki toultan ena. Pa kapav lezot ki toultan mont gran, gran, gran lakaz. Pa kapav lezot ki toultan roul bann bel, bel vwatir. Mwa, kan pou ariv mo tour? Nepli ena pasians. A se moman ki arive, li al tom dan haram. Get sa dua ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou: "Allahumma kfini bi halalika an haramik." O Allah, fer seki halal, seki to'nn dekrete kom halal, sifi pou mwa kont seki to'nn fer haram. Kan nou bizin, rod li toultan dan fason ki halal. Napa vinn parey kouma nou pe dir, kan nou nepli ena pasians, enn zenn kan li leve azordi, kan li koumans rant dan lemond di travay, li fini fer so letid, deza avan mem, li pe fini rod enn filier dan ki, ou a dire, demin li pou raport li, li pou gagn pli boukou kas. E kan li pe fer sa, li pa arive gete si pa seki li pou al fer la halal, pa halal, halal oubien haram. Pou li, enn fwa, li gagn kas, parski li fini deza ena bann proze, mont gran lakaz, ena bel transpor, viv dan fasilite, et cetera, et cetera. Enn de bann rezon, ou a dire, napa le swiv, napa le swiv, les kitsoz la pran plas par limem. Fer zefor, zefor ki halal. Kone, kan ou fer zefor dan halal, li pran letan sa. Enn de, li enn zafer li normal sa. Kan ou a dire, ou anvi atenn enn kitsoz e ou pas par enn semin halal, ou pou trouve ou ena boukou difikilte. Me dan sa bann moman la mem ki bizin ena pasians, napa al tom dan haram. Azordi nou trouv nou pe fer swalat, nou ankor dan haram, nou pe fer swalat, nou ankor dan sa kitsoz ki apel jeu du hasard. Bann la pe lapes nou, pe zet labwet, nou pe aksepte, nou pe manze nou. Nou pe rant dan zot piez. La nou pe kontan, jeu du hasard, dan enn semenn pou ena de zour pou rod bann gagnan. Al gete konbien mizilman plonze ladan. Parski pena pasians. Sa enn mizilman, li nepli ena pasians azordi kan nou get fason ki li pe viv. Kan ou pou dir li fer swalat, fer dwa, ki dwa pou fer? Ou a dir kan dir li fer dwa la, sa, be sa paster la ki pou al gagn sa, sa. Kan dimoun la pou aksepte, kan li ena pasians, kan li pou ena pasians, kan li ena konesans. Kan li kone ki demin, tou sa ki li pe fer, tou sa ki li pe amase, li pou al rann kont demin sa. Pou ena so konsekans demin sa. Les fer li par mwayin ki halal. Enn de bann rezon ki fer nou tom dan haram, parski nou nepli ena pasians. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah li avek bann ki ena pasians. E li dir, "Wa bashiris sabirin." E donn bon nouvel a bann ki ena pasians. Li mansionn kondision bann ki ena pasians. "Alladhina idha asabathum musiba." Bann ki kan enn musibat finn tous zot, pa zis lamor. Avan li ti deza mansione, ikonpri lamor, ikonpri perdi travay, ikonpri kas pa pe rantre, et cetera, et cetera, dan tou domenn. Kan enn musibat tous zot, qalu, zot dir, "Inna lillah", nou apartenir a Allah, "wa inna ilayhi raji'un", e nou ena pou al retourn ver li. Li pa zis enn konesans sa. Kan li pe dir "Inna lillah", vedir li rekonet ki li apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa inna ilayhi raji'un", kan nou pou retourn kot li, vedir nou ena pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lavi ki mo ena la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa sa. E demin kan mo pou retourn kot li, mo ena pou al rann kont. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn madam lor enn kabar. Enn kikenn ki so garson finn mor. Li lor so kabar, li pe asize. So latet bese. Li pa kone li, kisannla ki pe koz ar li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer ki'nn dir li, "Isbiri, pran pasians." Parski nou kapav arive, kan nou pena pasians, nou kapav, pa nou kapav, san nil dout, nou pou fer move zizman, parey kouma bann Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan listwar de Qaroun. Nou pou al fer bann fos zizman, bann fos rezonnman, bann fos analiz. Kan mank de pasians. Me sa pasians la, pou nou realiz li, nou bizin ena konesans, ser frer. Ki konesans? Konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala oule ki nou kone. Lakoz sa nou dir, tou seki nou pe lir dan Koran, nou bizin medit lor la, bizin reflesi, me kifer Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa? Li dir koumsa, "La yastawi al-hasanatu wa la sayyi'a." Nou pou termine la, inshallah. "La yastawi al-hasanatu wa la sayyi'a." Lebien ek lemal, li pa egal sa. Enn bon aksion avek enn move aksion, li pa egal sa, li pa parey sa. Lefe ki li pa parey, parski pena mem rekonpans pou sa. E li dir, "Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Repous lemal par lebien. Repous lemal par lebien, ou dire li pou explik sa pli bien ankor la. Si inn arive, ena ant twa, ant enn kikenn ek enn lot, adawatun, enn lennmite. Kan ena sa lennmite la, me selman, kouma li pe dir, repous lemal par lebien, azir avek sa dimoun ki ou dire to'nn pran kom enn lennmi, ena enn lennmite la, azir avek li ka'annahu waliyyun hamim. Nou kone ki vedir wali, non? Nou pa dir wali Allah, ami d'Allah. Ena wali shaytan osi, ami ash-shaytan. Allah dir, azir avek li ka'annahu waliyyun hamim, koumsidire li enn kamarad pou twa. Ki kalite kamarad? Enn kamarad intim. A kisannla li pe dir sa la? A enn ki ou dire ena enn lennmite ant twa avek li. Apre li dir, "Wala yulaqqaha illa alladhina sabaru." Me pa pou ariv sa nivo la. Ki nivo? Mo ena enn lennmite avek enn kikenn, me selman kan mo pou azir avek li, mo azir avek li koumsidire li enn ami intim pou mwa. Zame nou pou fer ditor a enn ami intim avek nou. Dan nou fason koze, dan nou fason azir, dan fason ki nou pou resevwar li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala yulaqqaha", pa pou resi ariv sa nivo la. "Illa alladhina sabaru", exsepte bann ki ena sabar. Si pena sabar, dir, "Non, mo pou vanze. To'nn fer koumsa avek mwa, mo pou fer plis ki sa avek twa." Zeneralman, li koumsa. Me ki kiksoz ki pou anpes sa? Ki kiksoz ki pou anpes nou azir koumsa? As-sabr. Lapasians. Me ki kalite lapasians? Ki pou amenn lapasians? Se lakonesans. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou get sa kiksoz ki apel lapasians. Ki nou met lapasians dan noumem. Parski nou pou bizin azir toulezour. Nou met lapasians dan nou, inshallah subhanahu wa ta'ala, noumem nou pou trouve ki pou ena boukou ameliorasion dan nou konportman, dan nou fason azir, dan nou fason rezonnman, dan nou fason resevwar lezot. E na pa bliye ki, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem dir, li avek bann ki ena pasians, "Inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallayta 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.